Аан дойду эпостара Олоҥхо дойдутугар диэн ааттаах форум бүгүҥҥүттэн үлэтин саҕалаата. Форум кыттыылаахтара икки хайысханан үлэлиэхтэрэ. Ол курдук бастакытынан эпос кыһалҕатын инники сайдыытын торумнуур научнай-практическай конференция буолуоҕа уонна араас дойду эпостарын фестиваля буолар. Форум бастакы күнүгэр биһи корреспондеммыт үлэлээтэ. Олоҥхону атын дойду эпостарын кытта тэҥнээн көрүүгэ эпосоведение, лингвистика уонна фольклористика эйгэтигэр научнай чинчийиини ырытыыга ыкса билсиигэ туһуламмыт конференция сарсыҥҥаттан саҕаланыа. Манна үс хайысханан эпос туруга сайдыыта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиитэ, тарҕатыы уонна тыл, литература, тылбаас туһунан киэҥ далааһыннаах кэпсэтиилэр барыахтара. Бу манна барыта 16 дойдуттан учуонайдар заявка берэннэр чордон чочуону биһээ кэлэн кыттыыны ылаары олороллор. Уонна тоҕус Россия регионнарыттан эмиэ учуонайдар кэлэннэр бу бу тэрээһиҥҥэ көхтөөх кыттыыны ылыахтаахтар. Олоҥхобут шедевр быһыытынан билиниллибитин кэнниттэн уон сыллаах үлэни түмүктүүр форум ыытынан ыытыллар фестивальга араас дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхону оройуттан ылбыт дьон-сэргэ Саха сирин араас муннугуттан муһуннулар. Ону тэҥэ алта араас тылынан эпоһы бүгүн киэһэ хойукка диэри истиэхтэрэ, көрүөхтэрэ. Бізде Манас Мин төрөөбүт тылбынан Манас кэпсээри кэллим. Биһиги баспыт олоҥхону кытта майгыннаһар өрүттэрэ элбэх. Олоҥхо дойдутугар үктэммиппиттэн олус үөрэн турабын, тэрийээччилэргэ махтанабын. Киже полгым Бэҕэһээ опера балет театрыгар олоҥхо мотивынан турбут спектакльга сылдьан олус астынным. Биһиги хакастар эпоспытын кытта олоҥхо майгыннаһар сюжеттаахтар уонна биир майгыннаһар өрүттэрэ сырдыкка, кэрэҕэ талаһыы буолар. Биһиэхэ чугас аймахтыы эпостарбыт толорооччуну истиэхпитин баҕарбыппыт. Сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй толорооччулар кэллилэр. Ону таһынан буоллаҕына биһи бэйэбит толорооччуларбыт кырдьаҕас саастаах дьоннорбут, олоҥхону толорооччулар, олоҥхоһуттарбыт итиэннэ орто саастаахтар уонна эдэр ыччаттан саамай талааннаахтарын биһиги киллэрдибит. Бу тойуктаан доллоһута турар олоҥхоһут Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэлбит ытык кырдьаҕас. Аркадий Захаров үйэтин тухары тырахтыырын үлэлээбит киһи хаһан да ыллаабатах эбит. Арай тыраахтыр улахан тыһыгар балыйтаран көлөтүн мэҥэһиннэрэ, тугу көрбүтүн-истибитин, урут истибит олоҥхотун туойа кэпсии сылдьара. Билигин оттон ити үчүгэйдик ааҕар уолаттар бааллар, ыллыыр да уолаттар бааллар. Онон олоҥхобут өссө уруккуттан өссө сайдыах курдук. Билигин оҕолор десяттан ылата дьарыктаналлар. Ону сүрдээҕин мин ити бу олоҥхобут туохха киирэн бу хака эрэ уопсайынан сайынна диибин. Бүгүҥҥү фестивальга тас дойду эпостарын толорооччуларын кытта биһиги эдэр олоҥхоһуттарбыт күөн күрэс былдьаһыктара. Ону таһынан аҕыйах ахсааннаах норуоттар олоҥхолоро хайаан да дуурайа. Фестиваль кыттыылаахтара аны олоҥхо ыһыаҕар сылдьан саха олоҥхото дьоҥҥо-сэргэҕэ чугаһын, суолтата үрдүгүн көрүөхтэрэ. Олег Колесов, Василий Слепцов, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.